Beberapa seleb Indonesia ganteng ini pun ternyata berjodoh dengan janda cantik loh. Bahkan mereka akhirnya menikahi janda cantik tersebut dan membina rumah tangga sampai sekarang. Pasangan artis ganteng dan janda cantik ini pun datang dari berbagai kalangan, mulai dari artis senior, penyanyi, hingga artis muda berbakat. Nah, kalian penasaran gak sih? Yuk simak berikut ini. Baby Romeo, Meisya Siregar. Sebelum menikah dengan Baby Romeo di tahun 2004, Meisya Siregar pernah menikah dengan Rusli Gusnadi. Saat ini Baby Romeo dan Meisya Siregar pun sudah dikaruniai 3 anak dan langgeng sampai sekarang. Giring Ganesha Chandia Riza. Mantan vokalis Niji, Giring merupakan salah satu artis yang menikahi janda cantik bernama Cynthia Riza. Cynthia Riza merupakan janda beranak satu, keduanya saat ini hidup bahagia bersama 4 putra-putrinya. Rian Delon Sharina. Banyak yang tak mengetahui jika Sharina sebelumnya telah menikah dengan Taufik Rizky. Aktor ganteng Rian Delon pun akhirnya meminangnya di tahun 2013 hingga saat ini. Stefan William Celine Ovelinglista. Aktor ganteng Stefan William juga jatuh ke pelukan janda cantik beranak dua, Celine Ovelinglista. Keduanya menikah di akhir November tahun 2016 hingga saat ini. Sultan Jorgi Anissa Trihapsari. Artis kawakan Sultan Jorgi pun menikahi pesinetron cantik Anissa Trihapsari. Keduanya menikah sejak tahun 2007 dan masih langgeng hingga saat ini. Andika Pratama Usi Sulistiawati. Aktor sekaligus presenter ganteng Andika Pratama juga menggait janda cantik, yaitu Usi Sulistiawati. Keduanya menikah di awal tahun 2012 dan langgeng sampai sekarang.